credu. Elma, gallwch chi ddechrau? Wel, bore da i chi gyd, a croeso cynnes i oedfa gymyn Capel Bethel Parc-y-rhos ar fore heulog braf o Wanwyn. Mae'n hyfryd gweld y nifer ohonoch wedi ymuno y bore yma, yn aelodau Bethel o bell ac agos, prindau, perthnasau ac aelodau o gapeli eraill hefyd. Croeso cynnes i chi gyd a chroeso arbennig i'n ddygethwr gwadd. Rwy'n mynd i ofyn nawr i Afril i gyflwyno y Parch Cen Llwyd. Afril? Diolch, Elma, am y cyfle hyn i gyflwyno'r bregethwr gwadd sef y Parchedig Cen Llwyd, fel chi wedi gweud. Does dim angen sôn rhyw lawer am Cen, wath i chi gyd siwr yn ei nabod yn eitha da. Buon nhw'n weinidog ar glwstwr eglwysi yn Nyffryn Teifi, capel eglwysi yn dodedd yn yw, ac yn cynnwys capel bach Caronen Cellan, sydd ddim ymhell oddi yma. Mae Cen bob amser yn barod o'i gymwynas. Mae wedi bod gyda ni ym Bethel ar sawl achlysur. Mae wastad pan bod Cen yn bregethu, mae rhyw gymal bachog gydag yn y bregethau sy'n neud i rywun feddwl yn ddwys amdano fe am gryn amser wedi hynny. A mae rhywbeth yn gweithio i taw fel ni bydd i heddi to. A bleser gen i felly i'ch croesawu chi Cen ato ni, a mae'r gweddill o'r amser yn eich gofal chi. Cen Llwyd. Diolch yn fawr iawn, Afril. Diolch geir yna fawr iawn. Gai ddiolch hefyd i Dylan am y gwaith ochr technegol, achos dwi'n credu mae wedi bod yn 2 wasanaeth wedi wneud ar y Zoom erioed. Dwi ddim wedi wneud dim un cymyn, felly mae hwnna'n mynd i fod yn brofiad newydd bore yma. Ond ni'n mynd am droi'r mynyddoedd. A troi at Salm 121 i ddechrau. Coda fy llygad tua'r mynyddoedd, o ble daw cymorth i mi. Daw fy nghymorth oddi wrth yr arglwydd, greawdwr nefoedd a deiar. Nid yw'n gadael droed lithrog, nid yw wedi geidwad yn cysgu. Nid yw ceidwad Israel yn cysgu nag yn huno. Yr arglwydd yw wedi geidwad. Yr arglwydd yw wedi gysgod ar dyddau heilaw. Ni fydd yr haul yn dydaron y dydd na'r lleiad yn y nos. Bydd yr arglwydd yn digadw rhag pob drwg. Bydd yn cadw deinioes. Bydd yr arglwydd yn gwylio dyfynd a thod. Yn awr hyd byth. Mae rhyfedd yn diweddar y cyfyngiadau'r cyfnodau clo yma. Eto mae bobl wedi mynd mas o'i ffordd i dorri reolau drwy deithio'n bell jyst er mwyn cerdded mynyddoedd, megis yn Eryri a Banau Brycheiniog. Ac yn wir mae'r mynyddoedd wedi chwarae lle amlwg iawn yn storiau'r Beibl. Digwyddodd pethau go ryfedd a chyffroes ar eu copaw nhw. Fe gafodd Moses brofiadau cofiadwy ar ben gwahanol rai megis mynydd Horeb, Sinai a Nebo. Digwyddodd pethau ryfedd i Elias ar fynydd Horeb, wedi iddo gerdded 20 dydd a 20 nos. Wedi'r diliw fel aniodd arch Noa ar fynydd Ararat. Roedd yr Iesu yn ei dro fynd lan i ben nifer o fynyddoedd gwahanol. Un tro, roedd i ben mynydd gyda Iago, Iwan, Meibion Sebedeis, a chafodd ei wedd newid. Ac fe enwyd y mynydd hwnnw'n fynydd y gwedd newidiad. Ar y degau eraill, gallwn ei fod wedi encilio'r mynydd a'r mannau angysbell i fod ar ei ben ei hunan, er mwyn cael llonydd, i fyfrio i weddio ac eiddoli. Aeth i fyny'r mynydd o'r neilltu i weddio a phan aeth hi'n hwyr yr oedd yno ar ei ben ei hun, meddai Efengyl Mathew. Mewn achlysur arall oherwydd maint y dyrfa, aeth i ben mynydd a throdi'r y bregeth ar y mynydd. Pan welodd Iesu'r holl dyrfaoedd aeth i fyny ben mynydd. Pan eisteddodd ei lawr, daeth ei ddilynwyr ato, a dechreuodd ei chysgu. Ac wrth gwrs fe gawthon ni, yn do, y gwynfydau. Nawr o bryd i'w gilydd, mae'n gwneud lles i bawb ohono ni i godi, i ddyrchafu. Dim pwynt yn ei aros yn parhaol yn y tir isiel. Rhaid i ni ddringo nawr ag yn y man. A dyna sy'n rhaid i bob arweinydd da i wneud. Edrych y tu hwnt i orylion cil y bobl.
Edrych am y weledigaeth ar nod yr chafol sydd y tu hwnt i'r hyn I ni'r medrolion yn ei weld. Ond wedyn, dyw e ddim o werthu unrhyw arweinydd ringo gan fod ysgamu mor bell ymlaen fel bod e'n mas o gysylltiad gyda'r rhain I mewn ceisio ei harwen. Dringo mor bell ymlaen fel yn diwedd mae ar ei ben ei hunan. Drwy wneud hynny, byddai'n colli'r cysylltiad yn llwyr gyda'i ddilynwyr. Gall unrhyw arweinydd byth fforddio o gadael y dilynwyr ar ôl. Wrth gwrs, yn wastad mewn mynyddoedd mae yna'r bethau sydd yn denu ni. Yn denu'r llyged. Allwn ni byth peidio sylwi arnyn nhw, achos I fod nhw mor amlwg. Ni ellir cuddio dinas os hodir ar fryn, meddai Matthew. Mae copaw nhw'n teyrnasu dros yr holl olygfa, ac oherwydd hynny rhaid edrych lan tuag atynt. Ac yn eich ieithwedd, chi a fi bob dydd, edrych lan at rhywun yn arwydd o barch yn diwedd. Pan geith gweithiwr ddyrchafiad, byddwn yn dweud fod y person hwnnw'n dringo ysgol gyrfa. Yn ni'n sylwi taw pethau parhaol yw mynyddoedd. Maen nhw'n gadarn a chrif. Ni'n meddwl amdanyn nhw'n hermit rhagwyddoldeb, oherwydd eu cadernu sy'n aros am byth. O arglwydd yw ein tadau ein creu gan tŵr wyt ti, meddai Elfed yn ei emyn. Ac aros mae'r mynyddoedd mawr Rio Dostint, mae'r gwynt, meddai Ceiriog. Byddwn yn codi ambell I fore ac yn gofyn pa gyfeiriad mae'r gwynt heddi. Ond mae bob mynydd yn aros yn ei unfan. Os oedd na fynydd fanna ddo, wel fellwch chi fod yn gwbl sicr bydd yna heddi a fori. Mae'r côd yn cael ei torri I lawr. Bydd y cloddiau yn cael ei dymchwel. Bydd y ceiau yn cael ei troi'n goncrit neu'n darmac. Ond does dim modd gwneud fawr ddim gyda mynyddoedd. Maen nhw'n symbol o bethau gwerthfawr bywyd na ellir ei dinistrio. Ni ar drothwy gwyl yn nawdsant Dewi Sant. Chi'n cofio'r stori yn Llandewi Brefi? Oedd bobl yn ffili weld ffili diwedd, ac mae'r tir yn codi o dan ei drad Mae yna ddihareb yn os gynt y cyferfu 2 ddyn a 2 fynydd. Hynny yw, mae 2 ddyn mwyaf penstiff ar wyneb y ddaear, neu 2 fenyw o ran hynny, yn mynd I gwrdd â'i gilydd yn hynt na mae 2 fynydd yn symud. Ac meddai'r salmydd, mae rhai sy'n ymddiried yn yr arglwydd fel mynydd Seion, na ellir ei symud, ond sy'n aros hyd byth. Nawr, bob amser ar ben mynydd, ni'n cael yr olygfa ore, yr olygfa ehanga. Bach yn gul a chyfyngedig yw'r olygfa o'r dyffryn, ond drwy'r ddringo, daw pethau I edrych yn wahanol a gwelwn pethau nad oedden yn llwyddo I gweld o'r blaen. Cawnolog newydd ar bethau. Mae'n gwneud lles mawr I ni I ddyrchafu'n golygon am ha faes bynnag I ni'n ymddiddori ynddo. Trwy barhau yn yr un rhigol yn weinyddiol, mae yna berygl i'n gwneud ni'n bobl gul iawn. Bobl cul iawn sy'n pido â thaflu golygon I feisydd newydd, chelchu polwg arall ar bethau. Felly mae yna 2 enwedd yn perthyn I fynydd. Mae'n amlwg, yn barhaol, ac mae yna olygfa o'i gwpau. Fe wedodd rhywun rhywbryd, byddwch wrth draed pawb, ond dim o dan drad neb. Nawr hoffwn I ychwanegu cymal bach arall i'r frawddeg yna. Byddwch wrth draed pawb, dim o dan dreb, dim o dan drad neb, ond pidwch â sefyll ar drad neb chwaith. Os am sefyll yn uchel, safon yn ein trad yn hunain. Safon yn urddasol a chadarn, ond pidw'n sefyll yn uchel drwy ddamsgen ar ben neb arall chwaith. Mae rhai wedi gwneud ei hunain yn mynyddoedd uchel amlwg drwy o'r mesu eraill, drwy ddamsgen ar ben hawliau, a gwneud caethweision allan o fywydau eraill. Mewn un ystyr efallai bod nhw ar ben mynydd, ond un digon diwerth yw ei edrych arno fe. Does dim gweledigaeth, does dim golygfa bert yna. Ond stori wahanol yw ei wedyn, am rheini sy'n llwyddo ddyrchafu unain, drwy ddyrchafu eraill. Dyna siwr o fod yw'r mynydd dylenu edrych I gyfeiriadau. Dewch yn I fynd ôl unwaith eto at rhinweddau'r mynydd. Gall person fod yn gryf a chadarn a meddwl I fod yn barhaol a phwerus, ond os nag oes llawr o weledigaeth yna, wel dim unrhyw werth mewn darn sored o graig yn ei hunan. Dyw hwnna werth ddim byd o gwbl. Eto fel byd ar ben mynydd, gall person cael gweledigaeth honno'n ni'n glir a chyffroes ac eang. Ond os nad oes na gaderni, os nad oes na gynlluniau, os nad oes na fwriadau wireddu, wel sy'n fawr
pwynt cael y weledigaeth yn y lle cyntaf nag oes e. O bryd i gilydd, ni'n cael goffa am y profiad nodedig pan fydd ysbryd Duw yn cyfarfod ag ysbryd dyn. Y profiad hwnnw'n codi ni, yn ymdyrchafu ni. Y profiad dyrchafol hwnnw wedyn yn rhoi ysbrydoliaeth ac yn nerth i ni gario ymlaen wrth ddod i lawr yn ôl i'r dyffryn drachefn. I gario ymlaen gyda'r gwaith o ddydd i ddydd. Y profiad o fod lan ar y copa yn anogaeth ac yn ysbrydoliaeth. Nawr, mae Martin Luther King wedi dweud hyn mor bert yn diwedd. Fe ath e mas i Oslo, Norway, o America, i dderbyn wobr Nobel am ei gyfraniad i heddwch byd. Ac mae'n cymaru'r profiad o fod lan ar ben mynydd. Mae'n braf, meddwl fe, cael bod ar ben y mynydd. Mor braf oedd cael pobl yn edrych i fyny tuag ataf. Mor braf oedd cael arweinwyr y byd yn dweud pethau da amdano. Mor braf oedd cael dyrchafu a'i glodfori a'i ganmol. Ond ei frawddeg fawr ei oedd, but the valley calls me. Mor braf bydde aros yn parhaol ar ben y mynydd hwnnw, meddwl fe, but the valley calls me. Mor ddymunol fydde aros ar ben y mynydd, roedd y dyffryn yn ei alw fe'n ôl, i ganol brwydyr dyn di dros ryddid, urddas a chyfiawnder. Mae werth i ni gofio hefyd mae ar ben mynyddoedd y bydd llawer iawn cyn deudau'n unig gorfod addoli, achos maen nhw'n gorfod dianc osgoi llyd ag edledigaeth yr awdurdodau. Roedd yna noddfa a lloches yn y pellteroedd unig angysbell. Ond yn unig mynd i gymryd y cymaint cyn hir. Mae rhaid cyfeirio at un fynydd arall hefyd yn dos. Yn wreiddiol, mi roedd e tu allan i ffiniau dinas Jerusalem. There is a green hill far away, meddwl am un Saesneg. Wel, beth mae hwn yn ei olygu i ni heddi? Mae'n ysbrydoliaeth, mae'n rhoi nerth, ac ohono daw cymorth oherwydd ei gadernid. Mae'n ddoher ac arweiniad. Yma gwelwyd buddigoliaeth y cariad dioddefus. Mae'n amlwg. Mae wedi parhau ar hyd y canrifoedd. Ac o'i benne, mae yna weledigaeth glir, cadarn yn denu ni. Dwi'n hoff iawn o emyn Saesneg yr un dolwr John Bowring. In the cross of Christ their glory, towering o'er the wreck of time, all the light of sacred story gathers around its head sublime. Oedd Afryd yn sôn amdano wedi bod yn weinidog yn Caronen, ac fe gyfeithwyd e mor ordidog gan Oswald Williams cyn weinidog Caronen y Brondeifi. Yn y groes y gorfoleddaf, saif i'w chadfael oesau'r byd, golau hanes sanctaidd olaf sy'n crynhoi o'i chylch o hyd. Chi'n cofio am yr unwedder mynydd? Maen nhw'n amlwg, maen nhw'n parhaol, ac maen nhw ole, maen nhw olygfa. Wel, maen nhw gyd wedi cael eu crynhoi yn y pennill cyntaf yr emyn yna. Saif. Mae'n amlwg yn eglur ac yn ddiamwys. A dyfael oesau'r byd mae'r hynny'n barhaol. Adfeilion yn atgoffa ni o bethau sydd wedi bod. Golau. Wel, wrth gael golau, fe allwn ni edrych ar yr olygfa. Mae yna gyfeithiad yn caneuon ffydd hefyd, gan J.D. Vernon Lewis. Yn y groes rwy'n gorfoleddu, croes uwch, goruwch adfeilion byd. Holl oleini'r sanctaidd stori, arni a grynhoi'r yn hyd. Eto mae'r rhinweddau'r mynydd i ni wedi cyfeirio ato heddi yn amlwg ac yn barhaol ac mae'r weledigaeth yn ymddangos yn y cyfeithiadau hynny. A siŵr o fod, dyma'r mynydd i ni edrych i fyny tuag ato fe. Ond falle bod ofan arno ni wneud hynny, achos mae yna dair croes ar ei bennau. Dim ond drwy ddyrchafu'n llygad tuag ato, dawystyr y gair y dair croes yn amlwg. Mae rhai yn ofni edrych i fyny tuag ato mynydd hwnnw, oherwydd yr hyn a ddigwyddodd ar ben y mynydd hwnnw. Ond drwy'r union weithred hwnnw, y weithred o aberth, fe orfodwyd i lygad y byd edrych ar y mynydd, a'r neges y gafwyd arno. Na, dyw mynydd o aberth byth yn beth ymunol, fe wnaeth yr Iesu fe'n beth cofiadwy. Yn elbylon a'n trallodion ni heddi, gobeithio cawn ein ysbrydoliwr newydd wrth edrych tuag ato fe, i aneli'n golygon tuag at gweddill y flwyddyn sydd o'n blaenau ni.
Yma gwnaeth tywyllwch daro'r ergyd mwyaf dychrynllyd i gallu roed wedi ei tharo eriod. Yma hefyd gwnaeth y tywyllwch hwnnw yn ei llafrwydd fethu yn llwyr. Oherwydd hyn, y grewyd gan y tywyllwch gysgodion a ddath ag angen yn ei sgil. Ond oddi yno, yn ei medru edrych i fyny, achos o'r fan honno, o'r fan honno, yn lle arall, o'r fan honno, y dawen cymorth. Ynghynt, o'n i'n cyfeirio Martin Luther King. Yn cymaru'r profiad o gael ei wobr Nobel ar teimlad o fod ar ben mynydd. Ac wedi fydd y chwelyd, mae e'n egluro ei freuddwyd. I have a dream. Ar drothwy gwyl dewi. Boed yn unig freuddwydio. Mae'n llawer gwsicach. Gobeithio bydd y geiriau sydd yn dilyn yn ysgogiad i'n dihuno i wneud rhywbeth. Ac yn hynny o beth, mae yna rai o'n chi wedi cael eich dewis i ddarllen darnau gwahanol. Diolch i Dylan am drefnu hyn i gyd. Bydd Morfydd yn dilyn wedyn Cyril, wedyn ti Dylan, a wedyn Dilwen, Gwynfor, Mary, Ann Thorn, a fynd yn gorffen. Mae gen i freuddwyd. Mae gen i freuddwyd am neges Iesu'n cydio yn y chymig y lliaws. Nes ei gwydd newid o fod angen o adael ddihudio, i fod yn gadael drigarol. Mae gen i freuddwyd am genhedlaeth fonheddig, a'i ffydd mor fawr fel na saif na mynydd na bryn i'w rhwystro rhag sefydlu tangnefedd ar y ddeiar. Mae gen i freuddwyd am lywodraeth war sy'n ymwrthod yn llwyr ag arfau dinistyr a dulliau duchell a thrais. Llywodraeth wedi anghofio pob hen falchder a fiach hunanol. Ei delfryd fydd rhoi blaenoriaeth i'n hengion dyn a braich ddarparus ei chariad a rhoi bob anwyldeb i'r gwan. Mae gen i freuddwyd am fyd lle na bydd wylo mwy. Byd heb gri plentyn yn cael cam. Byd heb ddolef yr hen mewn unigedd. Byd heb alarnad prinder a thlodi. Byd heb ysgrech oer, ofn a chasineb. Mae gen i freuddwyd am weld y cyfoeth a wastreffur a'r domen rhyfel yn cael ei gyflwyno i godi tai ac ysbytai, i roi sicrwydd a nawdd i'r henoed, i wneud ymchwil i glyfydau, a chodi pontydd cymod rhwng cenedl a chenedl. Mae gen i freuddwyd am weld byddynoedd heddwch, gwir a gwragedd ifanc, mentris yn manteinsio'r byd nid i ladd a llosgi, ond i godi'r gwan, hyfforddi'r araf a bwydo'r newynog. Mae gen i freuddwyd am yr hen a'r ifanc yn deall ei gilydd unwaith eto, gogoniant a nerth yr ieuenctid yn herio'r anhysbys a phrofiad a phwyll. Yr hen yn cadw'r sylfaeni yn sicr. Mae gen i freuddwyd sy'n gweld cenhedlaeth anorchfygol i hyder yn tanio dros egwyddor a rhinwedd, yn brwydro dros gyfiawnder, heb dywall gwaed, ac yn herio pobl fel ni i fyw'r bregaeth ar y mynydd, yn lle i gosod fel Duw ar allor bell. Mae gen i freuddwyd am yr addfwyn yn etifeddu'r ddeiar, a'r tangnefeddwyr yn ei lleoedd llywodraethu. Ac yn mynd i sôn nawr am yr addwynach o blant dynion. A'r un a hyrwyddodd yn syniad o dangnefedd ar yn deiar ni, sef Iesu. Wrth i ni baratoi'n unen i gymryd o'r cymyn. Mae'n rhyfedd meddwl yn dyw pan ni'n sôn am gymyn, bod yna bobl wedi bod yn cweryla
Bod yna gormod o lawer o gwmpo mas wedi bod hyd yn oed rhai bobl wedi cael eu rhoi i farwolaeth oherwydd bod nhw wedi anghytuno gydag eraill ynglyn â'r syniad o gymyn a beth yw cymyn. Ond gwasanaeth syml iawn i gofio yw'r cymyn. I gofio am yr Iesu wrth gwrs, sef pen yr eglwys. Dwi'n meddwl sy'n cerdd allan wrth i ni baratoi ar gyfer y cymyn. Dim ond hedyn mwstard a syrthiodd ger y dref. Tyfodd yn goeden hawddgar, yn nythle adar nef. Dim ond seren fechan yn tyllu'r tywyllwch di, cyfeiriodd gamre'r crwydryn yn ôl i'w gartref ci. Dim ond canwyll fechan yn crynu yn y gwynt, dyrchafodd galon ysig bererin ar ei hynt. Dim ond mymryn lleiaf o halen yn y bwyd, fe dynodd flas a garchwaith o ddognau digon llwyd. Dim ond dyrned bychan o furum yn y blawd, fe droes y toes yn fara i borthu rheidiau'r tlawd. Dim ond pren ar fynydd, lle crogwyd un mewn gwarth, fe ddath ag iachawdwriaeth i filoedd o bob parth. Fel o'n i'n sôn, mae yna ddadle cweryla anghytuno mawr wedi bod ynglyn â syniad o gymyn. Ond i mi mae e'n wasanaeth syml iawn i gofio. Oherwydd y dderbyniad sydd wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd a draddodais i chwi. I'r arglwydd Iesu nos y Brydychwyd ef gymryd bara, ac wedi ddod diolch fe'i torrodd a dywedodd, hwn yw fy nghorff sydd ar eich mwyn i chwi, gwnewch hyn cof amdanaf. Yna ar ôl cymryd y bara, mae dyn yn cymryd y gwin. Un beth wy'n hoffi wneud mewn gwasanaeth o gymyn yw gofyn i'r cynulleidfaoedd i gymryd y bara fel unigolion. Wedi dweud y geiriau i bob un i gymryd e fel maen nhw'n ei gael e. Oherwydd unigolion i ni, ac fel unigolion i ni gyda'n gilydd. Ac fel unigolion mae gyda ni bob un ohono ni atgofion hiraethus, melys am bobl sydd wedi cerdded ar y ddaear yma'r un pryd â ni. A ni wedi cael y fraint o gydfyw gyda nhw. Ac felly wrth gymryd y bara fel unigolion, i ni'n gallu'r cofio amdani nhw. A gai eich gwahodd chi nawr i gymryd y bara, neu fwyta fe, ac i draddodi'r weddi fych dawel yno i chi'ch hunain ar ôl i gymryd e. Ond ni'n gweud bod ni'n dod at yn gilydd fel unigolion. Pob un a'i feddwl i hunan, pob un a'i syniad i hunan, a pob un a'i atgof i hunan. Ond mae yna fwy na hynny iddo fe hefyd yn dos. Pan ni'n ni gyda'n gilydd mewn gwasanaethau, neu trwy gyfrwng gwasanaeth fel hwn ar Zoom, i ni gyda'n gilydd, ac i ni'n perthyn i'n gilydd. I ni'n poeni am yn gilydd. I ni am helpu'n gilydd, i ni am ddyrchafu a chodi'n gilydd. Ond ni'n gallu rhannu hefyd, yndyn ni. Oherwydd bod ni gyda'n gilydd yn enw'r Iesu. Dyna pam ni wedi dod at yn gilydd i gynnal gwasanaeth. I ni gyda'n gilydd. Ac felly ar ôl fi ddweud y geiriau sydd yn briodol gyda'r cymryd y gwin, fe gymrwn ni fe. Ac fe yfwn i'r gwin. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud. Y cwpan hwn yw'r cyfamon newydd yng ngwaed. Gwnewch hyn bob tro ar y fwch. Cof amdanaf.
Mae'r geiriau sydd yn briodol ar gyfer y cymyn yw darganfod yn pennod 11 o llythyr cyntaf Paul at y Corinthiaid. Ac mae'n dweud hyn i gloi'r darn. Gwnewch hyn bob tro ryfwch cof amdanaf. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd i nes y daw. Gawn ni gydweddio. Diolch am gyfle nawr i weddio. Am dawelwch, am ddistawrwydd. Ac wrth i ni gychwyn ar wythnos arall yn bywydau ni. Ac wrth i ni gyfeirio'n camrau tuag at gwyl y nawdsant y fori. Boed i ni hefyd gofio am ei anogaeth ynte. Ni geisio fynd ati i wneud y pethau bychan. Ni fod yn llawen ac yn hyfryd wrth wneud hynny. A diolch yn felly am y cyfrwng hwn. Cyfrwng newydd i lawer iawn ohono ni, sy'n rhoi cyfle i ni ddod at ein gilydd mewn amrywiol ffyrdd. Ac bod ni gyd yn cartrefu'n hunain, i ni eto i ni'n un gyda'n gilydd. Pawb ohono ni'n meddwl am y dathliadau ac yn edrych ymlaen at brofiadau y dyfodol, gan ddibynnu ar hyn sydd wedi digwydd yn y gorffennol ni. Yng nghanol yn tristwch yn diflastod, yng nghanol yr ofnau, yng nghanol y salwch rhyfeddol hwn. Ni'n sylweddoli fe all hynny fod yn drech na ni ac yn harwen ni fod yn ddigalon. Ond ni'n gobeithio hefyd y bydd yn ymrwymiad ni at rym y cariad yn dileu'r diflastod. Yn y llanyddwch atgoffwn ni yn o'r modd medrwn ddylanwadu ar eraill mwyn daioni. A boed yr ysbryd hwnnw felly roi nerth a chynaliaeth i ni. Yr ysbryd alwn yn ddiw, yn dad, yn farnwr ac yn frenin, yn greuwr ac yn gynaliwr. Gan wybod nad oes un o'r rheini ddigonol i gyfleu'r cyfan amdana ti, oherwydd ysbryd wyt ti o ddiw. Ysbryd sydd wedi seilio ar gariad, a gallu'n harwen ni o'r dywyllwch a ffetyster i oleini a sicrwydd. Credwn ym mhob posibiliadau sydd yno ni, yr y gallwn dal i oleio a thyfu, gan fynd o gwmpas i gyflawni gweithredoedd da, gan arwen at bob ymdrech i greu cydraddoldeb a thegwch a chyfiawnder. Boed i ni ymrwymo'n union i ddringo ac i fod yn barhaol dda, drwy weithredu'n deg ac yn dal at egwyddorion mawr bywyd, sydd wedi seilio ar ryddid, heddwch a chyfiawnder. Derbynion pob rodd a geir mewn bywyd, fel cyfle i ddangos i ti werthfawrogi yn ogystal â sut i garu. Fel ni wedi cael yn dysgu gan yr Iesu yn ei burdeb a'i ddisgleirdeb a'i lawnder. Boed yr ysbryd hwnnw ymledu gan yn gwneud yn werthfawrogol ysblander y byd a'r bydysawd a phob ffyrdd o fywyd sydd yn trigo yma. A boi felly dangnefedd Duw. Rhwng sydd i'w llaw pob deall. Yn harwen ni at y cariad hwnnw a welwyd yn y brydferthwch yn y burdeb a'i gyflawnder y mywyd ar Iesu, ac sydd yn mynd i aros gyda ni o'r awr hon, hyd byth. Diolch am gael rhannu gwasanaeth y cymyn gyda chi yn cwman y bore yma. Amen. Fel y Parch Cen Llwyd, diolch yn fawr iawn i chi am bregaeth hynod o ddiddorol ac amserol. Diolch am ei atgoffa am rinweddau'r mynyddoedd ac am weddi enwog Martin Luther King, a gobeithio wir y bydd rhai o'r breuddwydion yn cael ei gwireddu cyn mwy hir. Diolch hefyd am weini'r cymyn. Diolch Afril am y cyflwyniad, a diolch i phob aelod arall y gymerodd rhan yn y gwasanaeth. Diolch. Wel, dyma'r cyhoeddiadau. Diolch i'r ysgrifenyddion sef Ann ac Elin am ddanfon llythyr ar ran y capel i'r parch Hugh Roberts, sydd yn ymddeol o'i swydd fel gweinidog yr ofalus ar ddiwedd y mis, sef heddi, ar ôl 19 mlynedd o wasanaeth.
Rwy'n siŵr ein bod ni gyd am ddanfon ein dymuniadau gorau iddo ef a'i briodi ta, ac yn dymuno gwell iechyd ac hapusrwydd i'r ddau. Bythefnos i heddi ar y 24 o Fawrth, un o'n aelodau ni, sef Mrs Ann Thorne, fydd yng ngofal y gwasanaeth. Mae Ann bob amser yn barod i helpu ac rwy'n siŵr bod ni gyd yn edrych ymlaen i'w chlywed i eto. Wel, diolch eto i chi gyd am ymuno bore yma. Gobeithio cawn i'ch cwmni eto mewn bythefnos. Cofiwch gysylltu â'r swyddogion neu â Dylan am y linc. Ac fel arfer, ni'n ddyledus iawn i Dylan am drefnu'r cyfarfod ar Zoom ac am gysylltu â ni gyd. Wel, diolch yn fawr iawn i chi gyd, bore da a mwynhewch gweddill y sabath. Diolch. Cofiwch